Where you dey? Microbiology. Microbiology. Okay, nice one. E dey good like that. So this question wey I wan ask you, only the camera now you go look. No look back. No look this side. No look this side. You ready? Talk. Okay, so wetin be your school motto? Let's watch this video so that I have some one or two things to tell you. Let's watch this video. School motto. Abeg, I no know. I no know. You sure? I no know. Ask me another question. I fit talk. But no. I don't know. Okay, you don't know that one. Okay, nice one. No problem. So make I show you this one now. Make I show you this one now. You dey see am? This one, this one, this one, Yeah. this one, Yeah. this one, this one, this one. Which of them be your school logo? Pass one. No be this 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 one. This one. This one. Na this other one. Which one? This one? Yes. You sure? Yes. You sure? Yes. Say na be your school logo? Yes. Okay, nice one. You get that one right. Congratulations. Have a nice day. Speak English. Na Pidgin I dey speak. As e dey be. Which department you dey? SLT. SLT. Okay, nice one. Congratulations to you. Okay, like this now. I want make you not look this side. Not look this side. Just look only the camera or just dey the way you dey so. If you tell me your school motto. Technology for You don do expo? You don do expo? No, no. You do expo. But you do expo. You do expo, I mean. Okay, okay. So tell me again. Technology for Abeg go, you too much. I wan show you this thing. You see am? Wait o. This one. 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 Which of them be your school logo? This one. Pass there. Eh? Which one be your school logo? You dey sure? You sure say na im be this one? Let me be this. You sure say na im be this? No be this. No, maybe this. No be this. Yes, maybe. Okay, so which one? Na here you dey school end, not school pass there. Here na the end. E no dey here, e no dey here. E no dey here. E no dey here. Are you sure? Yes. E no dey there. So you are wrong. E dey, I don say. You are wrong. I'm confused. You no need to confuse now. But nice one.